pre klipa želeo bih da vas zamolim da odete na sajt utcoinsbet.net. Tu možete otvarati pekove i da se kladite na svoje omiljene timove, ali se prvo morate ulogovati, naravno. To je moj sponsor. Također možete i zaraditi coinse ako baš pogodite za klađenje. I evo imate tu pekove. A mi da pređemo na video. I gdje ste ljudi, sa vama je PC4 Gaming 97. Danas ćemo da igramo Online Soccer Manager, to je igrica na internetu. Ne morate ukucavati ovo Online Soccer Manager, jednostavno možete ukucati OSM i izbacit će vam ovako. Uđite u to i evo, Pose Manager Name. Eto, ajde, ja ću sada kreiram password. Nadam se da će da mi repeat code. A F5 B7 A. Nadam se da će da mi prizna ovo. I znači dobro, continue. Pa ajdemo mi da izaberemo neki tim iz Srbije. U redu, hvala, igrao sam ovo. Dobro, imamo Čukarički, Partizan, Crvenu zvezdu, Borac, Čačak, Mladost, Vojvodinu, Javor, Napredak, Rad, Radnički, Bačko, Novi Pazar, Voždovac, Metalac, Rad, malo kašljucam i Spartak. Dobro, ja ću da izaberem Radnički pošto mi je Niš najbliži grad. I dobro, ajmo, idemo ovako. Zašto li to radiš? Pa zašto? Lig.tv. Pa jel baš mora? Sad dobro, jel može za Hrvatsku ligu? Pa jel može barem Hrvatska liga? Dobro, imamo Dinamo, Zagreb, Hajduk i Rijeka su nam zaključani. Ajmo mi da izaberemo Osijek. Ako sad neće... Jao, kako me nerviraju. Srbija ne može, a Hrvatska može. Dobro, šta svi imamo? Ajmo, sad trebamo neku formaciju, 4-4-2-A. Dobro, sir. Jupi, pa dobro je, Jupi je dobar Makedonac. Kad bi mogo da se skipuje tutorial, jedino. Oprostite ljudi što psujem, trudit ću se da ne psujem. Ali znate da ja psujem i šale, naravno. Dobro, nice, ajmo, znam, passing game. Sad game time. Jao, ali offside trap nam treba nam offside zamka, friendlies. Treba nam offside zamka, zašto? Let's play. Climb 4 ovih. Lokomotiva. Odakle beše Lokomotiva? A, dobro. I da vidimo šta će se desiti. Da vidimo da li je tu Osijek. Da li smo se izvukli? 2-0 smo pobedili. Jupi u 19. minutu. Jupi je sjajan igrač. Za Hrvatsku ligu Jupi je nevjerovatan. Training ground, trening. Kog da je istreniram? Jupija moram da istreniram jer je sjajan. Dobro,
Hvala, cool. Sad će Lulić. Lula. Tu bre, jebem ti mater. Dobro, sad Lulić ima 61 ocenu. Go to home. Što se tiče ove epizode, odlično nam je prošla. Show me. Next page, continue. Tutorial. I climb. Hvala ti puno. I vidite ljudi, da vidimo tim. Ja sad hoću da mi sastavimo naš tim. Nadam se da mi se neće prekinuti snimanje. Idemo da stavimo Bobana. Tu. 2 igrača. Odlično. Golman, žitnjak, mrš. Lulić. Lukić. Umjesto idemo Lukića tu. Kneževića tu. Idemo tu. Ništa. Čeka, možda možemo da ga zamenimo. Barišić je odličan, znači i on ide tu. I Lešjak ide u groblje. I Mataš ide ovdje. Migs Poljanić. Ima neki. Lulića. Njega smo istrenirali. Ja mislim da je ovo dovoljno. I ljudi, sastavili smo tim. Ja mislim da je ovo dovoljno. Što se tiče prve i uvodne epizode, ovdje ću završiti, a mi se vidimo u sljedećoj. Ćao!